Democracy की fourth pillar ने हाइनरीबा मीडियाना मरम ओइरेगा इंडिया ngasidi फेल ओइरे हाइना retired Supreme Court Justice Kurian Joseph na Phongdokhre Judicial Accountability and Reform na organized tawduna Indian Society of International Law New Delhi da pangthokpa seminar amada saruk yaraduna retired Supreme Court Judge Kurian Joseph na democracy की fourth pillar ne hainariba leiba asigi mediana ngasi loriba democracy amadi constitution bu ngak senbata natana miyamda achumba pawdambagi थौदांग असिदा पेंदबा फोंदोक्लदुना ngasidi leiba asigi digital outlet khrakhak natana aki tujungba leitana marik chumba pawdam miyamda thamba ngamdre haina पेंदबा फोंदोखि हाइरि डेमोक्रेसी की फोर्थ पिलर ने हाइनरिबा मीडियाना ngasi लौरिबा थौदांग असे leiba asigi damakतदि अचौबा माइथिबा अमने ngasidi leiba asigi मीडियाना leiba asigi डेमोक्रेसी कॉन्स्टिट्यूशन अमदि अचुंबदा युमफम ओइदुना मियामदा मरिक चुंबा वाफम थंबा हाइबा जर्नलिज्म एथिक्स ngak tuna thamba ngamdre haina फोंदोखि हाइरि